Tempu Kuarezma hahú ho Kuarta-feira Sinzas, ne'ebé fó hanoin ba sarani katólika sira atu hakribi sala hotu no fiar ba Maromak nia Evanjellu. Padre selebrante Bernardo Kait iha ninia omilia bainhira prezide misa Kuarta-feira Sinzas iha Igreja Sagrada Coração de Jesus Becora, Dili. Tuir nia, tempu ona ba sarani sira atu hakbesik an ba Maromak liuhusi orasaun no iha hahalok hotu. Hanesan ema fiar-na'in, durante tempu Kuarezma presiza halo peniténsia liuhusi hahalok sira hanesan halo karidade no jejún iha loron 40 laran tuir Igreja Katólika haruka. Peniténsia, jejún, abstinência, ne'e katak ita hanoin sira ita labele han, dala ruma ita han demais, nasa ne'e ita labele han, han, sesta, han, ita buka diminui konsumu han nian, ita buka açúcar, ita halo purifikasaun. Kalau ita han, além de ita halo sakrifísiu, ita tuir, depois de tempu Kuarezma, ita buka passajen de orasaun. Ita reza ba ita-nia an, reza ba ita-nia oan sira, reza ba família, reza mós ba ita-nia natureza, ita-nia emosaun sira. Reza mós ba ita-nia foho, ain, asin, ain, atu ita bele sunu, atu ita bele desastre naturais. Aproveita iha biban ne'e, Padre Kait mós husu ba sarani sira atu evita hahalok aat hanesan soe lixu arbiru, nune'e bele minimiza inundasaun bainhira tempu udan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.